Nos hunto cu EduCampus ta firmando un convenio di colaboracion pa asina colabora y sigui explora con nos por sigui traha hunto. Ja, esaki ta entre EduCampus y e coordinator di Academic Foundation Year. Nan a sinta hunto wak con nos lo por yega na un acuerdo, con nos lo por colabora na unda e studiantenan di EduCampus lo por haya oportunidad pa por volg vakkennan den Academic Foundation Year, pero na mes momento tambe nan kier a wak kiko a nan por brinda bek na Academic Foundation Year pa tambe asina por amplia e e cursonan y e posibilidadnan pa e studiantenan di Universidad di Aruba tambe cu ta haciendo Academic Foundation Year. Pa e studiantenan di EduCampus e ta un oportunidad pa nan pa por explora un manera di eigenlijk experiencia academico, es decir cu nan ta biniendo kinanan, nan ta hayando les kinanan riba e campus di Universidad di Aruba y tambe cu studiantenan cu ta haciendo Academic Foundation Year caba. Door cu anan tin un sistema hybrid, akinanan toch nan ta haya e oportunidad e ora di por follow coursesnan as if cu nan lo ta na universidad y na mes momento tambe desaroya nan, sigui desaroya nan eigenlijk nan personal development y nan social development san tambe den un otro setting. Nos a cuminsa na september cu e pilot ke men y por bisa cu e tawata. E tabata tin éxito, ke men el a bai bon. E feedback tabata ta bon tambe, ke men es decir ku pa awoki, pa e próksimo aña akadémiko, nos ta bai sigui eksplorá wak kon nos por sigui kontinuá i elaborá riba e MOU akinan, riba e konvenio akinan, kon nos por sigui traha huntu. Pa EduCampus i nos studiantenan di EduCampus un dia sumamente speshal, pasobra e ta un oportunidat mas pa nan, pa nan por eigenlijk ekspandé Ya, e nan choicesnan pa cu electives, pero tambe eigenlijk desaroyo personal ariba un campus cu no ta esun cu nan ta custuma cune. Den interaccion cu otro studiantenan, kisas di un of dos aña mas grandi cu nan, nan ta logra interacta cu un populacion tiki mas diverso, pero tambe intercambia ideanan. Y asina desaroyando skillsnan desde en persona, den un aula. Y di campus eigenlijk loke nos ta brinda ta un curriculo formal cu ta online y nos ta brinda un curriculo non formal of den e caso aki formal tambe presencial. Muchanan por scoge electivesnan tambe den riba un formato online pero Pa nos stimulá nan sosialisashon i eigenlijk kolaborashon in person, nos ta stimulá nan semper eigenlijk pa skohe electivasnan ku tambe ta presensial. Anto loke nos ta brinda tambe ta hopi posibilidatnan, nos ta yama esei nan learning pods, pa informal learning. Anto e ora nan kiko nos ta hasi, nos ta krea oportunidatnan via proyektonan, aktividatnan lokal pero tambe global. Caminda cu nan por dumí, pa nos ta hopi importante, dus cu nos youth participation ta uno halto, dus cu muchanan ta sinti cu nan tin un bos y cu nan por eigenlijk aporta no solamente den yuda soluciona situacionnan local, pero tambe global. Anto di e plataformanan, oportunidadnan cu nos ta haya zowel localmente as internacionalmente, nos ta haci uso di esakinan e orinanan pa reenforsa eigenlijk nan informal learning. Cuanto studiante e Educampus tini? E momento aki nos tin mas o menos 440 studiante. Pa nan e ta un oportunidad unico eigenlijk cu mientras ainda nan ta bezig cu cu nan high school, pasobra ta muchanan di eleventh y twelfth grade eigenlijk ta come in aanmerking pa haci e curso akinan, cu ya caba eigenlijk nan por ervaar Durante nan high school period, kiko e ta pa sinta den un aula na universidad y eigenlijk apply skillsnan cu cu nan por desaroya eigenlijk den un setting caba cu ta diferente cu esun di un secondary education. Dus pa nan e ta, ya, eigenlijk un oportunidad unico. So normalmente bo tin cu caba bo bo secondary education prome cu bo por haci cursonan kinan, pero nan ta logra eigenlijk incorpora e vaknan ey den nan graduation plan. Dus hasiendo e vaknan e oranan ku nan ta hasi kinan komo parti di nan ban bisa nan vakkenpakket ku nan ta gradua kuné.